Haleluya, haleluya. Siyambonga uNkulunkulu nanamhlanje na ekuthambameni kwelanga. Sibonga kwekuthi usethwele ube nathi. Usenathi utawuqhubeka abe nathi ngoba uNkulunkulu wetethembiso takhe noma tithi nengangaka kodwa tinguyebo tingu amen. Sibonge ke nemntakaBhungane ewu usibusiso kakhulu Bhungane msebenzi wakhe lo namhla bekakuloku lenikubonako imisebenzi lo uyingcenye yawo lebekade akwenta namuhla. So siyabonga kakhulu Bhungane, siyabonga mashiya amahle anjengenyamazane. Asingene emkhulekweni. Egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Ingcwele, amen. Babe Nkulunkulu, mnikati wemandla nenhlakanipho netibongo nako konke, uNkulunkulu wethu lonamandla onke, lesikwentako naloko uNkulunkulu wethu lonamandla onke kumbe lesingakhoni kukwenta, sisondela phambi kwakho Nkosi, siyatethula nakule ntsambama yanamuhla. Siyabonga ukuthi unguNkulunkulu longubabe losezulwini lohlobe ngebungqwele. Yebo uNkulunkulu umuhle, wawuvele umuhle Nkosi, umhlaba ungakabi khona, uyohlala umuhle Nkosi kwanaphakade. Namanje ke Nkosi Jesu siyadisondeda kuwe, sente baboto namandla onke, sigezeke sibe mhlophe kunaqoqwane, silive Nkosi livi lakho lixoxisana nathi, sikuve uNkulunkulu usibutha usibuthela kuwe. Ludumo ke Nkosi nebukhosi abe kwakho Jehova ngoku nakunaphakade. In Jesus name Father we pray, amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. uNkulunkulu Somandla, Babe wethu losezulwini, siyatithoba siyavuma ukuthi sonile kuwe, kulicala lethu. Sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu iNkosi yethu, sithethelele konke lesekwencile, usende sikukhonde ekhamba lokusha kude ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele usithethelele tono tethu, sigcine ekuphileni lokunini nanini ngaye Jesu Kristu iNkosi yethu, amen. Ngalokukhulu kugijima bazalwane sitawuvele sigijimele encwadini yemahubo lamiselwe lentsambama yanamhlanjena, lokungemahubo 35, emahubo 35, emahubo lamiselwe lentambama yanamhlanje ngemahubo I'm sorry, 135, 135, yes, 135. Nemukelekile bangcwele, kusekhaya lethu lapha. INkosi isibusisele ibuye isigcinele nine nisahlanganyela kanye nathi, amen. Haleluya, dumisani Simakadze, dumisani libito lakhe, mdumiseni Simakadze ninetinceku takhe, nilele nikhonta endlini yaSimakadze nasemabaleni endlu yaNkulunkulu wethu. Dumisani Simakadze ngobe yena muhle, hlabelani nidumise libito lakhe ngobe yena unelutsandvo. Ngobe Simakadze utikhetsele Jakobe kutsi abe wakhe, ukhethe Israyeli kutsi abe lifa lakhe. Ngiyati kutsi mukhulu Simakadze, nekuthi Simakadze wetfu ungetulu kunabo bonke bonkulunkulu. Konke Simakadze lakutsandzako uyakwenta emazulwini nasemhlabeni, etilwandle kanye nasekujuleni konke. Nguye lokhuphula tinkhungu emikhawulweni yemhlaba, wenta imibane ilandzelwe yimvula, ukhipha imimoya etingosini takhe. Nguye lowashaya ematibulo aseGibhithe ebantfu kanye newetilwane. Wathumela tibonakaliso netimangaliso emkhatsini wakho wena Gibhithe, wamelana naFaro kanye netinceku takhe tonke. Washaya tive letinyenti, wabulala emakhosi lanemandla. Wabulala Sihoni inkhosi yema-Amori, wabulala Ogi inkhosi yaseBhashani. Wa kanye nawo onke emakhosi aseKhenani. Wenta live lawo laba lifa, walenta lifa laka-Israyeli sive sakhe. Simakadze, libito lakho lime kuze kube phakadze. Nkhosi, titukulwane ngetitukulwane tiyawuhlala tikukhumbula. Simakadze uyawubavikela bantu bakhe. Ahawukele tinceku takhe. Tithixo tebetive tiyigolide nesiliva, tingumsebenti wetandla temuntfu. Tinemlomo kodwa atikhulumi, tinemehlo kodwa atiboni, tinetindlebe kodwa ativa, atikwati ngisho nekuphefumula imbala. Labo labatentako bayawufanana nato, nabo bonke labatsembele kuto. Dvumisani Simakadze. Nine mndeni waka-Israyeli, dvumisani Simakadze. Nani mndeni waka-Aroni, dvumisani Simakadze. Nine mndeni wakaLevi, nani nonke lenesaba Simakadze, mdvumiseni. Akabongwe Simakadze eSiyoni, yena lohlala eJerusalema. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni lelidala, sibhaliwe encwadini yaHosea umprofeti, chapter 1 verse 1 through chapter 2 verse 1. Livi laSimakadze lefika kuHosea umsa waBheri ngesikhatsi sekubusa kwemakhosi bo-Uziya naJothamu na-Ahazi naHezekiya, emakhosi akaJuda. Nakubusa inkhosi Jerobowamu umsa waJehoyahashi, inkhosi yaka-Israyeli. Wathi kube Simakadze aqale kukhuluma kuHosiya, Simakadze wakhuluma kuye wathi, Hamba utsatse umfati loyingwadla lonebantfwana labatele ngebugwadla, ngobe live linelicala lebugwadla lobesabekako selisukile kuSimakadze. Ngako-ke Hosiya watsatsa Gomeri indvodzakati yaDiblayimu watetfwala wamtalela indvodzana. Simakadze wakhuluma kuHosiya watsi, Methe libito uthi nguJezreyeli, ngobe ngekushesha nje ngitayijezisa indlu yakaJehu ngenxa yekubulawa kwebantfu eJezreyeli, futsi ngitawucedza ngembuso waka-Israyeli. Ngalelo langa ngitabephula butjoki baka-Israyeli, ngiqede emabutfo alo esigodzini saseJezreyeli. Gomere waphindze futsi watetfwala watala indvodzakati. Simakadze wase sewukhuluma kuHosiya watsi, Metse libito utsi nguLo Ruhamu, ngobe angiseyiwuphindze ngihawukele indlu yaka-Israyeli lokwekutsi ngingaze vele ngibatsitselele. Nokho ngiyawuyihawukela indlu yakaJuda, ngiyakuyisindzisa, kodwa hhayi ngebutjoki, nangenkemba, nangempi, nangemahhashi, nangebagibeli bemahhashi, kodwa ngiyakubasindzisa mine Simakadze longuNkulunkulu wabo. Wathi kube alungule lo Ruhama, Gomere watala lenye indvodzana. Simakadze wase utsi, Lendvodzana yetse libito utsi nguLo-Ami, ngobe ami anisiso sive sami, nami futhi angisiye uNkulunkulu wenu. Nokho ema-Israyeli ayawuba manyenti ngangesihlabathi saselugwini lwelwandle lesingeke sikalwe nome sibalwe. Endzaweni lapho kwakukhulunywa khona kubo kwathiwa, Nine anisiso sive sami, bayawubitwa ngekutsi. ngemadvodzana aNkulunkulu lophilako. Bantfu bakaJuda nebantfu baka-Israyeli bayawuphindze bahlanganiswe bese babeka umholi wabo abe munye, bahlume eveni labo, ngobe liyawuba likhulu lelo langa lakaJezreyeli. Khuluma kubomnakenu Khulumani kubomnakenu nithi, bantfu bakithi, kubodzadzewenu nithi, labatsandzekako bami. Siphela lapha sifundvo sekuqala. Siphela lapha sifundo sekuqala, sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yaMatthew umvangeli chapter 6 verses 19 to 24, verses 19 to 24. Matthew chapter 6 verse 19 to 24. Ningatibekeli umcebo wenu lapha emhlabeni, ngobe umvunya nekutfomba kutawudla, nemasela angagceketa awube. Lokungenani tibekeleni umcebo wenu ezulwini, lapho kungekho khona umvunya nekutfomba lokudlako, nemasela angeke agqekeze awube. Phela lapho kukhona umcebo wakho khona nenhlitiyo yakho itakuba khona. Sibane semtimba liso. Ngako-ke nangabe liso lakho liphilile, nemtimba wakho wonke uyawuba sekukhanyeni. Kodvwa nangabe liso lakho lingaphili, nemtimba wakho wonke uyawuba sebumnyameni. Ngako-ke nangabe kukhanya lokukuwe kubumnyama, bukhulu-ke bumnyama lobukuwe. Kute umuntfu longakhonta emakhosi lamabili, ngobe uyawutondza lenye atsandze lenye, uyakwetsembeka kulenye ayedzelele lenye. Ungeke ukhonte uNkulunkulu nemqhebo. Siphela lapha sifundvo sesibili. Sesike sijike emakethe kancane, sitawubuya bangcwele. Jesus.